d Ɛebdelɣani, yettmeslay weḥd-s, weḥd-s kan. Eh oui. Akka i d ddunit, yal yiwen akken tewwet-it. Yiwen ɣer lqaɛa tesseɣli-t, terna tkemmel-as, trekkeḍ-it, wayeḍ nniḍen trefd-it, tefka-yas akk i yebɣa tɛuzz-it. Tikwal ad s-tiniḍ, yal yiwen ad ixdem, ad d-yaweḍ wass-is ad ixelleṣ. Tikwal ad s-tiniḍ, ulac wi yuklalen ad yesɛeddi am ayen akka yesɛedday akka uselway-agi-nneɣ n tɣiwant. Ad twehmeḍ kan tikwal. Teqqimeḍ kan weḥd-k, weḥd-k, ad tettweḥḥideḍ Rebbi amek yexleq amaḍal ideg nettidir. Mačči d ayen ara tfehmeḍ tikwal. Ah, ya Ṭaher, tessexlaɛeḍ-iyi. Acu d? Acu k-yuɣen akka, amek akka? Labas bien? Ah, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. I d-tuciḍ si deffir-agi, i d-txedmeḍ akka ṣṣut-agi ma sella. Amek tɛeddaḍ a lmir? Ɛedda. Inṭer ciṭuḥ waqila. Ah, waṭas. Inṭer aṭas, ah. Ah oui. Mačči liḥala. Axṣar. Yettmeslay, ifaq. Ah oui, ifaq akk. D-ifaq ara, ulac acu d-iṭṭef. Ulac akk. Walu. Walu. Acu ak-iniɣ? Akka i d-tufiḍ tura, ahat tesliḍ-iyi-d mi lliɣ ttmeslayeɣ weḥd-i dagi. Sliɣ-ak-d. As-qqareɣ, tikwal ad s-tiniḍ yal yiwen d ayen ixdem ara yaf. Tikwal mi ara twaliḍ imdanen amek ad ssufrin, ad s-tiniḍ ur uklalen ara. Acu n tmara ten-yerran sɛeddin tignatin yecban tigi? Ah oui. Akka. Ilaq ad ɛeddiɣ ula nekk ad t-id-ẓreɣ. Acu kan ččan-aɣ lecɣal. Qqimeɣ-d cwiṭ dagi weḥd-i, ad s-ḥsabeɣ i temsal. Jemɛeɣ-d akk allaɣ-iw ar ɣur-i. Nniɣ-as ahat ad d-afeɣ tiririyin i yisteqsiyen-inu. Ah, yiwet, yiwet kan. Tuttriwin aṭas i yellan. Ah, oui. Tiririyin ulac. Akka. Ẓer, ad k-d-iniɣ a Ṭaher. I kečč dagi ad teqqimeḍ? Ah, wa nekk ad ɛeddiɣ ar tɣiwant. Ah, tɛeddiḍ ar uxxam n tɣiwant? Ihi, nekk ad ɛeddiɣ ad diplasiɣ cwiṭ. Akka cwiya, en tout cas, nɛawed ad nemlal. D'accord. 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 Ruḥ di laman-ik. Ar timlilit. Ṭaher yewweḍ ɣer lbiru, yettmeslay netta d Murad ɣef liḥala n lmir. Wala Murad, lmir-nni meskin yenṭerra. Ah ouais, wallah, yenṭerra aṭas. Teẓriḍ-t-id? Awa, ẓriɣ-t-id, mačči akk d ayen yessefraḥen. Ah, s-d-yawi Rebbi ccfa. Ncallah. Ur yeẓri ara anda yella. Mazal-it kan di lkuma. Iruḥ deg-sent daya. I keččini tɛeddaḍ ɣur-s a Murad, teẓriḍ-t? Ah, ẓriɣ-t-id. Ah, weɛda. Liḥala-s mačči d liḥala. Ah, acu ak-iniɣ. Nessaram kan ad ibedd ɣef iḍarren-is tikkelt nniḍen daya. D ayagi akk i s-nessaram, ncallah. Ncallah. D wagi i d iswi-nneɣ. Ah, oui. Ah, i wakken ad nkemmel ayen yeqqimen. Akka. Ah, tura, akken tella teswiɛt ass-nni. Secrétaire général-nni yella? Ah, ulac-it. Ulac-it ula ass-agi daɣen. Awah. Liḥala-agi ur tessefraḥ ara. Taɣiwant-agi ur ẓriɣ ara tetteddu. Di yir liḥala. Lkaɣeḍ-nni i k-d-ceggɛeɣ akken teɣriḍ? Anwa lkaɣeḍ? Win akken i d-tenniḍ akken i si la daïra si Walmir ad t-iɣren. D winna, lkuryi-nni. Akuryi-nni? Wellah ar mazal ur t-ɣriɣ ara, ad tamneḍ. Mazal ur nuḍeɣ ara d acu yellan daxel. Awah. Ssarameɣ kan mačči d tawaɣit daɣen ara ɣ-yawin ar yir liḥala. Ncallah. Axaṭer taɣiwant-agi-nneɣ tineggura-agi, kullec ad d-yennulfu deg-s. Teqsiṭ-nni n lgaz akked trisiti, tefram-asen-tt neɣ mazal? Atan mazal ttcetkayen ixxamen-nni waqila. Acu ara k-iniɣ, wellah ar mazal d astehzi. Awah, yeqwa ustehzi, ad iṣer Rebbi kan. Ɛebdelɣani yettmeslay netta d Ṭaher di lbiru-ines. Nniɣ-ak mi s-nniɣ ad t-id-ẓreɣ i yi-d-arrivi lḥaǧa. Wellah ar Ṭaher a gma ma ẓriɣ akk amek. I tura, ur ẓriɣ ara est-ce que zemreɣ ad ruḥeɣ tameddit-agi, ma yi-ǧǧan ad kecmeɣ. Ad ɛeddiɣ tameddit maḍi. Ǧwan 7 n tmeddit à peu près, normal. Normalement ad k-ǧǧen. Normalement, ma as-niniɣ kan nekkni nqeddec di tɣiwant d aya. Ih, nessen-aɣ akk. Ih, remarque, tesɛiḍ lḥeqq ad ilin ssnen-aneɣ akk. Ih. Ih, yezmer ad ɛeddiɣ tameddit-agi. Ḥeqq Rebbi ara ak-iniɣ. D axeṣṣar. D tawaɣit, akka. Yernu yeẓra ara belli mmuten mmi-s-nni akked yelli-s-nni. Yelli-s-agi, teẓriḍ, yelli-s ar tmeṭṭut tamenzut. D tin i d-yusan akkenni asmi akkenni nceṭṭeḥ akkenni, nettɣenni nekk akked Ɛebdu Samin di lbiru. Di le service de les cartes grises. D tin i d-yusan niqal ad texdem dinna. Tameṭṭut-nni-ines akked yezweǧ di lɛaṣima waqila, neɣ c'est pas nekkini, après usan-d zedɣen dɣa dagi kan di Sidi Neɛman. Mi yebɣa ad ẓreɣ ayɣer yeffer fell-aneɣ di lweqt-nni ur d-yenni ara. Wellah ar twehmeḍ. Wellah ar twehmeḍ, ah. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Ini-as Ɛebdu, ini-as Ɛebdu, wellah ḥeqq Rebbi ara nettaḍsa nettru kan s iqqar winna. Akka. Ini-as Ɛebdu, i lweqt-nni كنت تقول لي نكستم الحالة، وتما راك عارف سي المير. Wellah ḥeqq Rebbi. Akka. Nedderwic, nedderwic di tallit-nni. Kul yiwen di wayeḍ. Murad, anda yella Anwa? Anwa, win isem-is? Anwa? Oh ya Rebbi, yeɛreq-iyi yisem-is, Ɛebdelɣani. Ayen d Ɛebdelɣani? Waqila atan di lbiru n Ṭaher. D adar ɣur-s. Ḥwaǧeɣ-t. D keččini s akka d-iskecmen ḥwaǧeɣ-t. Allah yenker waya, kunwi teẓriḍ. Akken ixdem yiwen yid-wen yeḥṣel. Lḥaṣun nekkini. Wala ttaṭṭafeɣ imi-w kan d aya. Ah, tiderwict n tallit-nni tɛedda tilas. Nehar akken. Ḥeqq Rebbi d axeṣṣar. Ass-a wili-k-a. Oh, tiwwura-agi n rẓent akk, qqaren-k s ttawil-ik. Wala, d axeṣṣar kunwi. Twalam akken tesɛam kullec. Ah, d lxir i k-id-iwwin daɣen. Ah, d lxir, usan-d ad ẓren lmir comme d'habitude, qqaren ɣef lgaz-nni yettwaxdem ara. Ah, la, la, la. Ad neqqim ad nettɛawad i tigi. Mačči fell-a d-ɛeggeḍ, ruḥ ɛeggeḍ fell-asen. Acu kan général n dayla? Anda ẓriɣ nekkini winna d-yettasen, ad d-yettas ara, wallah ma ẓriɣ. I wagi dagi d lecɣal-is, netta ad t-ixedmen. Anta iruḥ ad d-iẓer lmir? Amek a Ṭaher, iruḥ ad d-iẓer lmir? Ih. Si melmi akka ccɣel-agi? Ur ẓriɣ ara. Ah, akka wass ad d-iẓer lmir wergaz-agi, ur fhimeɣ ara nekkini. Ah, Allah, Allah. Asmi yella dagi zgan d amennuɣ. Aḥeqq Rebbi d axeṣṣar. Asmi yella dagi ad ttnaɣen, tura iruḥ ad t-id-iẓer. Akka. Tura nekkini, amek ad sen-iniɣ bac ad ruḥeɣ, neɣ d aya? Aha, tura, ruḥ, sawel-as keččini a Ṭaher. Ini-as i Sufyan ad d-thella. Nekkni ad nelhu d wayen nniḍen. Même trisiti, ɛad asen ad d-cetkin wigad nniḍen. Atan ad sen-skecmen trisiti ar ixxamen-inna, ixxamen-nni akk i sen-fkan imaynuten-nni. D tawaɣit. Ya Ṭaher, d tawaɣit kan. Ah, ḥesra. D tawaɣit. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ini-asen ulac lmir, ad d-ilhu yid-wen secrétaire général. Ini-asen aql-aɣ sûr belli tikkelt-agi ad tefru. Ruḥ. Aql-aɣ ruḥeɣ, ad nẓer acu akka yefrun akka. Ah, kečč ur k-fhimeɣ ara, ma yid-neɣ neɣ yid-sen. Ur yefri ara akk. A Ṭaher. Ihi, sawel-as, ah. Nekk ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ ula d nekkini. Tawwurt yeǧǧa-tt-id telli. Subḥan Allah, twehmeḍ deg yimdanen. Ruḥ, ih. Ǧǧiɣ-ak talwit. Sufyan, amaray amatu n tɣiwant. Seg wakken ur t-ǧǧin ara iɛeggalen iqeddcen deg uxxam n tujjya i wakken ad iruḥ ad iẓer lmir, yextar ad yekcem ɣef 1 n yiḍ, ad yels llebsa n ṭṭbib, i wakken ur yettwaɛqal ara d netta. Iqubel lmir yettmeslay. Aql-ak ssiɛqa ur yettbuji ara akk. Ba, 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 tɣelḍeḍ, ltra iɛeddan fell-as. Maɛlic. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Tura, ur nemsefham ara, mais normal, ça arrive, ça arrive. Akka. Normal, normal kan d aya. Waqila, waqila yettbuji. Iḥerrek afus-is. Atan. Acu kan? Waqila, waqila, amek akka, yakini, ad ḥerkeɣ sin ṭṭebbat ma yella kra ara xedmen. Ah, ṣṣeḥ, atan ibeddan-is, yerna yettbuji afus-is. Ruḥ kan ad ten-xebbreɣ, ay. Azekka-nni deg uxxam n tɣiwant. Ɛebdelɣani, anda tettedduḍ akka? Ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ lmir. Keččini qqim kan dagi. Teẓriḍ teḥwaǧ-aneɣ akk tɣiwant-agi. Di leɛnaya-k ur yi-d-ṭṭafar ara. Ruḥ, ulac aṭas uxeddim ass-agi. Kečč ruḥ, nekk ad k-in-tebɛeɣ. Sima n teffɣeḍ keččini, nekk ad ɛeddiɣ kecmeɣ ɣur-s, ad t-id-ẓreɣ ula d nekkini. Ah, kečč akka. Ma k-id-rebɣ ad tedduḍ. Yallah, lḥu. Ah, aya Ṭaher. Ad tessawaleḍ, ad tessawaleḍ, ad tessawaleḍ, ad ittṣuni akka ulac wa k-d-yerren. Yuɣal-iyi am lmir di lweqt-is. Alo, azul a Ṭaher. Amek telliḍ, ça va? Ɛeddi-d, ɛeddi-d, ḥwaǧeɣ-k. Ah, yerna c'est urgent. Aya, rwaḥ, rwaḥ, ɛjel, tura, tura. Aql-ik dagi kan ur tbiɛeḍ ara. Wa, tiwa. Neččur les problèmes-agi. Tuɣal-aneɣ tɣiwant-agi d aproblème ameqqran. Armi tikwal ur s-nezmir ara. D axeṣṣar, wallah, d axeṣṣar. Ah. Tiwḍeḍ-d. Rwaḥ, rwaḥ, qqim. Acu akka, yak d lxir? Ah, d lxir, d lxir, ah, kan, ah, wah. Lxir yesɛed. D acu, ɛni f lmir? Ah, mačči d lmir, acu yeɛnan lmir ula d kečč? Atan lmir iban ubrid-is. Acu tebɣiḍ ad t-yaɣ akter n wakka? Tura ɣef acu k-d-ssawleɣ? Twalaḍ les logements sociaux-nni? Ih. Wid useggas iɛeddan d wid useggas-agi. Ih. Ceggɛen-aɣ-d imusnawen-agi n lebni. Ak-qqaren ur ṣliḥen ara i tnezduɣt. Cwiṭ n waḍu yezmer ad ten-isseɣli. Amek? D tawaɣit! Ma d tawaɣit. Ay a Ṭaher. D tawaɣit. Zzyada. Acu d tifrat? Amek i d tifrat? Ar asma ẓriɣ nekk après ad k-d-iniɣ. D problème. Tura ur neẓri ara amek ad sen-nini akk i wigi i ten-izedɣen. Amek ara sen-nexdem? Lukan yella kra d-iḍerrun. Ad d-yawi Rebbi taswiɛt n lxir kan, d aya. D aya. Di lweqt ideg yettmeslay Ṭaher netta d Murad, Ɛebdelɣani yettmeslay netta d lmir deg uxxam n tujjya. Aql-ik tebdiḍ tettgerrizeḍ cwiṭ cwiṭ. Akka k-ttwaliɣ xir n zik. Xir n wakken i yi-d-ḥkan yimeddukal. Aql-i yiwet yiwet kan. Ur yettqerrib ara xir n zik, ameɛna aql-i nettgerriz cwiṭ cwiṭ kan, d aya a Ɛebdelɣani. Ah, sidi lmir, kullec dda tebɛid s talwit. Ur ilaq ara yiwen ad yeqḍeɛ layas. D tidet. Mazal-iyi ulwaɣ ciṭuḥ. Mazal-iyi ɛyiɣ. Akka, skud ur kkisen ara yakk lexyuḍ-agi k-icudden akka, ṣafi ur tgerrez ara tezmert-ik. D tidet. Akka. Tfaqeḍ-asen cwiṭ i wid d-yusan ad k-ẓren? Mi bdiɣ ad ttakiɣ, ufiɣ-d dagi zdat-i Sufyan, secrétaire général-nni-nneɣ. Meɛna ur d-faqeɣ ara mliḥ, sliɣ-as-d akka cwiṭ. Yeṭṭef-d afus-iw. Ḥulfaɣ-as. Yella wayagi d tidet. Akka i yi-d-yenna, ṣafi aql-ik ihi tfaqeḍ-d. Ad tuɣaleḍ ad teḥluḍ, ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-neɣ, ad k-nẓer, ad ɣ-teẓreḍ, ad nemsefham, ad nqeṣṣer. Zzelzla a sidi lmir, ur ttaggad, ur ttaggad, ur ttaggad. Ɛebdelɣani, Ɛebdelɣani! Ɛebdelɣani! Maîtrisez dinna la situation, maîtrisez dinna, faites attention, dinna. Balak, balak! Arǧu, aqcic-nni, il est non-voyant, arǧu! Dayen ur ttaggad tura! Ay. Atan semneɛ bab-is. Oh, mačči d kečč i d-ixuṣṣen, beɛd deg ubrid-iw. Ffeɣ leɛqel. A tɛedda ssnesla, d acu d-ssegran nnig tirẓaganin n leḥbab yal wanda yella. Lexbar wa ɣef wayeḍ ur t-isla, tejreḥ tasa ul d amuḍin. Taɣiwant xas ini-d tekfa ɣef lsas ayen ur nettwabna, xas ḥseb-it seg wid yeɣlin. Ur as-inin ula d nekkini ad d-ggriɣ dagi. Xas ini-d taɣiwant tekfa. Akka am nekk am wiyaḍ. Ggriɣ deg umkan yecban wagi. Mačči d nekk i d amezwaru, mačči d nekk i d aneggaru. Wigi akk yellan dagi, yettban-d amzun akken ttun ayen i d asen-yeḍran, xas ulamma ar daxel ttwaɣen akk. Wissen anda d-tegram kenwi a leḥbab? Murad, Sufyan, Ṭaher, Ɛebdelɣani, wissen amek i s-teḍra i lmir. Ttbeddilen wussan, tettezzi ddunit. Yal yiwen d acu i d as-yuran. Aṭas i ijerḥen, aṭas ur neẓri ara anda-tent twaculin-nsen, aṭas i d-yeqqimen weḥd-sen, aṭas i d-yeggran d igujilen. Lemmer tettwabna f lsas ass-a yal wa deg uxxam-is. Lemmer netteg lḥedd d tilas, yili ass-a yal wa yewwi lḥeqq-is. Acuɣer qessiḥit wussan? Acuɣer tewɛer ddunit? Acuɣer qessiḥ wemdan ur yettxemmim i tmeddit? Acuɣer ar ass-a? Acuɣer ar ass-a tazmert win tt-yesɛan yezwar deg uzref n gma-s yekkes-it? Ayen nesseḥseb d wayen nesseḥsab, ur sḥesbeɣ i wasmi ara ɣliɣ. Xas ini-d s lekmal trab tɣiwant deg-s ad ttwaliɣ. Wissen anda d-tegram a leḥbab, qerbeɣ-ken ur ken-ttemliliɣ.